Hi everyone, welcome back to my channel. Tuni ka video hi ahile, ka pi tawh Assam tan a ka chia ni ua ka vlog bawl ahi. Nang un le la la et nuam chiat diu ka kinem a. Chuleh, subscribe bawl nailote khan subscribe ei la bawlpiak unla. Ahi thei leh like kha le vak mêk kei unlang aw. Khai le, tu'hin bangma gen tam talo in vlog na en pan tai tiu. Hi everyone. Tuni hin ka pi tawh, ka pi sam tan di ti. Hub ah ka hung u, Ang Mo Kio Hub ah. Ama tu'in a sam tan lai tai hi, kei vlog bawl ding a hung pawt ka hi. Nop ma ma ing a, Hub sung ahi. Mi le tam khop mai a. Zia khu hile Paris Baguette a kiti. Baguette, mi khenkhat a ti le um a, khoi pen di ka hem ka he puai ken le. Paris Baguette. A mun nop dan dan chu gen dim lo. Nêk di dan dan hi bread ho. Wow, wow, wow. Dan leh ka pinu ka chawksak lo lei tawh hi. Nop ka lu. CCTV zat zat um ei, in a koi di tawh. As di ka va kihel u ne hi. Drum khu ka khen u de ken de. Hi, zia khun bra cheng 10 man um ei. Ken le ka va chawk lo le. Ka va choi tiu a. Khai le, bra ka chaw chai ta le en u dam. A kiman thei khop mai a, ka en la talu ka va chawk e, a hoi a hoi thei e. Cheng 6 man le um e. Zia khu bilba khi haw cha ut pen sana bilba sana khi. Ei bang a man ba. Silver ahi zia. Khi khutbu ti haw, khutsabi ti haw le. Chu nal ne a. Man le kizo. I, zia ka doi. As, a hoi thei dan dan khu. Kicha zo le aw. Be. Ahi nal pui tu. Cute thei talui tu chu. Cute thei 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 dan chu. Hei ha. Chau zo lam lo mo ka di mai. Tu hile. Van a hoi thei. Di ku la sorry. Tu hoi phone case tam ma ma. E, kei le ka phone case ka et lo le. Ka phone case hoi talo, thak doi ka chu. Tu kha phone case ka et ei le kei doi chi um pua. 50% off ei tu. Owndays khatvei di ta hin ka va ketsak lo le kei le ka mit hoi talo a. Ta hi kiman a tiu a. Van hoi thei tu khu lam e. Buy get one free hi nalai. Ka naupa'n mu le doi thei ding chu. Numei a le um. Nal le e tak chu. Wow, wow, wow. Fashion. The Underground. All American food. Khatvei ta, khatvei ta. Nal thei talu. Ka pi umna kitung di tai. Tung vang vang, tung nai deu la. Tahoi restaurant hi. Restaurant. Ka vlog bawlna mun hi Ang Mo Kio Hub ahi. Ahivang ah chu a basement 1 sung chau chau hi a liat a lian. Fang kham set phai ahivang. Basement 1 chau ahi vang hi. Zia tak hi ka pi sam chêna hi. Revival a kiti lam, Shiseido Professional Revival. Samtan utte, ahiloleh color bawl utte, welcome, welcome. A hoi, a hoi e. A man le tam. Ka pi chu a rate sâng thei talu, kei chu ka ti za. Tu ka pi umna lut tai ti. Sorry, sorry. Hi ka pi samtan. Hi. Nop dan chu. India. Yes. You think my hairstyle ah? Yes. You're so pretty. Wow, it's nice. I take photo for you. Inside your hair is 40 over dollars. Yeah. Bye bye. Tu'hin ka kichai u, ka pi toilet ah chia ka ngak ahi. Washroom le vak en hitiu aw. New washroom, numei washroom hi. Ka hung dok kit tai. Zani ka bra chawk a neu a, a khel a chia ke. Lim lim ta. Ka bra size le kihet lo. Ei nuisan thiu ai vang a. Zia mun ka tung tai. A doi doi in offer um lai tak ahi. Kiman thei ma ma, chêng 10 10, chêng 20 man le um. Singapore nungâkte bra doi la um kha gu le hung un, hung un. Offer, limited offer. Kisik pua'n lau aw. Khai le khel dingin kei sir lam a chia ti. Ka va kihopi ngai in a. Tu chu ka khel zo a. Cashier nu la phat dan chu a nei nu. Hi refund um lo ahi a ti hi. Bang khat offer a zuak ziak u kha refund kibawl lo e a ti intin ei vang a, I trust one ice for you a ti, ei khel ti. Kipâk a um dan chu. Tu'hin hap a pat ka pawt a, ni sasat dan dan chu lawm lawm e. In tung masang in ka in lampiu hi neukhat advertise hung bawl ka. Nal ne e, thing sit set in. Nal ta lui. Hi ka in thang u hi. A masa ka chiana lam kha hileh lampi dang hi, zia hi lampi dang. Lampi chuam chuam um a chiana. Ka veng u nop dan dan hi. Nusia di le thalang mai mai ka tai. Tuni bo chu mi vak tawm ne e. I bag haw kiman dan cheng ho. Zia ka building haw a lu cho cho tawh. Oi, sat dan chu ka gimna lawm lawm e. Ka pi tawh lunch kei a di, chawma lam di ka hi. Ka chia lai tak ei tu'hin lunch chaw ding a. Food store. Hi Central Stage ahi. Kei umna hi Central lai tak. Zia Central Stage ka tina zaw hi. Ka hi hi ko, ka lunch chawkna di S11. Va chu phat ka le. Long queue. Ka lunch chawk gutna le long queue lam e, mi tam thim ten. Wow. Western food ahi. Penang prawn mee, Penang prawn mee. Tui tuk dan khu, ken prawns ne theilo ei vang a. Vangsiat hile, allergy ka nei chu lam prawns. Tuchun ka pi a di ka cha chai a, kei a di va ken mala sa ta te. Zia khu, zia khu mala hotpot zil kit di kei tuni. Tuchun ka cha chai a, in lam kile di ka tai. La en nuam am? Bye bye, in lam chia tang ka.